Iyolah, parah bana iduik dah. Alah caro. Makan alun dari pagi dah. Dah jam 3 hari dak nyo anta nasi urang sawah. Dah meledak. Keko mati dak sawah dia ngah. Iyolah, mati kan. Eh, iyolah mati. Iyolah urang kalera urang ka sawah lai. Aneh. Iyo lah siang lo ari ah. Lah 10.30 ari ah. Lah sudah ka sawah dinyo pangkui darang. Piatun. Oh, Tun. Piatun. Yo, Yah. Marilah kau. Apo lo lai? Iyolah, Yah, kopi ciek ah. Carilah ande baru, den jo basuruah baru, Yah. Lah, Yah, kau nak mancari ande baru. Tu. Den Ayah cari ande baru untuak kau. Beko kau lah sakik ati lo mancaliak Ayah dak pulang kamari. Tu lai di siko lah bok tingga ande baru tu. Den ande baru untuak kau. Kini ko mancari ande baru, kalau indak ka sayang ka kau, pacuma den mancari ande baru. Cari ande yang agak kayo, Yah. Nak bisa lo den pai-pai kek kawan-kawan den tu, ko idak. Ko karajo di rumah se nyo. Urang mangecek model tu, se ka Ayah taruih. Lai Ayah cubo ni mancari nan kayo. Nan bansaik jo nan tabao, nan bare kau tu. Lai Ayah cubo lo mananan nan rancak untuak kau. Ah, kau tunggu lah rumah sabanta lo. Nah, Ayah caliak yo, si Cimok tadi, antah lai manongkak nyo antah indak. Dah bagandek-gondek se nyo di sawah tu, ko ah. Ha, dicuci se, managak ko ah. Deh. Ha. Tapi pasan lah tu, Cik, deh, ya. Apo pasan lah nak? Apo pasan panjang se? Caliak-caliak juo lah ande baru di jalan tu, ya. Panyakik di kau lah, ya. Ha, cubolah, isuak Ayah cubo mancaliak ande nan baru. Nan kayo, nan sayang ka kau, ko. Dah, Ayah cubo caliak tu ah. Dah lai bakarajo nan indak tu. Elok-elok di jalan, ya. Ah, jadi. Ah, ya, beko kok jatuah, ya, tagak surang tu. Ande baru jan lupo. Indak. Iyolah parah bana iduik tu. Alah caro. Makan alun dari pagi dah. Dah jam 3 hari dak nyo anta nasi urang sawah. Dah ngadadak nah. Keko mati dak sawah dia ngah. Iyolah, mati kan. Eh, iyolah mati. Iyolah urang kalera urang ka sawah lai. Mano pak nyo kah? Patang hari nyo tibo. Mau mati je dia beko ah. Lebe pulang mako pitiak dak ado nyo agian lagi. Ah. Udah tunggu-tunggu dak sabanta lai, lai tibo. Pak dah. Keras. Mangapa aja sawah? Jarami tu den suruah panggang tadi, ko caliak lah marangkak-rangkak dengan mari dia. Dia kok ka sawah lah mangkui ko. Lalok-lalok di sawah ke. Marangkak-rangkak bagai. Ko sawah lah sudah ya pangkui. Paja gilo nan tabao di den ko. Tu lah den caliak kini. Karajo lah 6 ari, awak ko bilang ko, awak sanang ati tu. Ko den kecek ndak 8 ari wah. Den alu urang dek bodoh nan tadi lah. 8 ari karajo. Eh, ku aja ka sawah yang marangkak-rangkak ah, mancari-cari balik karajo ke. Wah, kecek lah sahari sudah sawah ko. Ko lah marangkak-rangkak udah ko. Woi, manga mamangkui ko. Kecek sahari sudah sawah, kini lah 6 ari. Ketek tingga lah nyo, Pak. Wah. Lai imbau nasi, Pak, dek, Pak. Sawah se lah sudah, dah nasi lah tanyo. Ko dia mungkuang cemok-cemok deko ko, ha? Tu sawah apak kan dulu. Sinan tu dulu baliak gadang kecil tu, ni tangkok tu, Pak, tu dah rapek dah. Ko lah jak tadi den kamari, ya. Ka pai maanta nasi, tapi dah sayang yang bareh lah. Yo, jak ka diagiah nasi. Kok takah itu yo amuah mati den, Pak. Ko lah jam 3 ari dah makan pagi yo belum, dah kopi dak lo bancan. Ko tadi sawah se den minum dek Pak dari tadi dah. Tahu dah, Pak, Pak, mancang kopi, dak jo tibo kopi dah. Kopi kecek ang. Tanang lah. Iyo. Paliang murah bana tu, ko den suruah anak den pai maanta, si Atun. Ah, Pak. Si Atun, Pak, suruah maanta kopi. Iyo. Den, Pak, si Atun, Pak, suruah maanta kopi je, Pak. Bayi, Pak, dah lain. Iyo, dah dapat bayi, Pak, den. Den sumangaik, iyo, den tiga sawah Pak ko kini, Pak. Yo, bana sudah, ah. Yo, pian dak, Pak, dak kopi, ya? Jadi, ah. Itu dah lah, den pai imbau ka rumah sa, den suruah si Atun pai maanta kopi tu, ah. Di, Pak. Iyo, sudah sawah hari ni, ah. Sudah ni, Pak. Ko, ah, den sudah, den pijak-pijak, ah, den tu, Pak. Sudah, ah, dah, ya, nak, Pak, Pak, suruah maanta kopi. Pak, pai lu, ah. Yo, Pak, jadi, Pak. Capek se maanta kopi, Pak. Yo, kok sempit dah, cabik se deh. Deh, Pak. Nak apak tu mantang kopi. Nak apak tu mantang kopi, wah, aku iyo urang sudah sawahnyo, anak iyo rancak. Ni, dulu dia. Sudah, nak. Bang Bulek. Eh, Atun. Kama Atun lah? Ado nampak nak, Bang Bulek, urang ka sawah yang dibaok ayah tadi? Di sabarang pamatang ni tadi nah. Ah, cubolah caliak ka situ lu. Siapo tahu masih di sinan aja urang tu, urang lah. Yolah, Bang Bulek, makasih yo. Iyo. Oh, Tun pai lu. Ade, hati-hati se yo. Yo, Bang. Ah, dicak nak apak tu. Cocok ka calon babini yo. Gak rajin salak nyabik tu. Ah, kok dapek baluik di den. Pecik ni, ah. Ah, deh, deh. Ah, deh. Tem, kayu cik dua. Ya, dang, dang, lok, dang. Hai. Iya. Nampak gadang sarang dia. Yo, andang lah. Ha, kayu dia. Yo. Ya. Wah, iko gadang lubang dak, kau gadang baluik cak awak. Iyo, ha. Iyo, awas, iyo. Ah. Sambil manyanyi, ah. Gayanya semunek, semunek dah. Di pasar Maralang Marimbo. Acini oleh-oleh aja. Bapasan urang nan tibo. Anak Adi manyuruah pulang. Ang, dek ang, dek Adi, dek Adi. Dek abang, bantuak kabau mamajak sawah se bantuak abang mah. Nyo kecek nak bantuak kabau sudah majak, ang. Ah, ang aja nah. Yo, awak ko idak? Oh, doh, yo. Kenalan lah. Kenal ya? Dah. Dah. Oke, nah. Oke. Awak Atun, Bang. Atun. Kenalan, Cik, ah. Aduh, udah sih bantuak kabau bagalimang. Cik nak bantuak kabau galimang. Yo, sabarasih kuak baru ah. Cuba alah lah. Eh, mendekut. Kini yo lah bantuak galimang kabau bantuak ah. Iyo, bawah. Ah, bantuak oh. Iyo. Iyo. Ah, udah, ya. Udah, udah, eh. Ah, iko ape weh, bang, oh. Iyo. Kuak ganteng lai. Iyo. Mano urang mamangkih di sawah ayah ko, boh? Mungkin itu nah, urang yang mancik kuncik ngarangkak tu. Weh, ko iyo dalam awik dapek aia, dalam bansek kirim pipo, dalam panek payuang takambang. Sampai panah nasi tu, sakinyo kanyang dah, paruik ayo ka makan. Dah, ada. Apo sambah dek katon? Aia kopi nyo suruah bawa dek ayah ka siko, Bang. Oh, no! Dek paruik di minum lagi sawah, tapi tibo kopi. Ah, dia lah. Udah lah, abang lah sudah makan tadi, ah. Yolah, Tun pulang lu, Bang. Ah, iyolah, ah. Ko kopi, Bang. Ah, deh. Terima kasih lah, sinan. Awak dah. Ah, elok-elok jalan je, Tun. Yo, Bang. Kok dek ko yo mau mati ya, aia je baru, aia je baru. Tadi aia, kini aia. Dah nak sagalon aia sawah habih dah lai. Aia je nyo anta baru. Ko dak di satun, dak di sedang dek ko. Yo mau mati dek ko. Pingsan dak di dek ko. Dah, dah.